te raconte l'histoire du temps où les Vikings redoutaient les dragons le soir. C'était il y a peu très récemment, on leur faisait la guerre à cette espèce sauvage comme nous l'avaient demandé nos pères. Une nuit de furie, un jeune garçon décida de faire confiance à un dragon, lui mit la main sur la tête et quelle chance!